lubamba atisho tulene kusika makoto lubamba ulele lubamba doloti pe lubamba wala mukipenda lubamba lubamba la tonga mnafinda mwana kota liboso wow Giselle esa ngai awu vavangaye mshukiza kawa za katuka kweko lubamba la tonga mnafinda la vaisen suka unanzanza Giselle Giselle lubamba la tonga mnafinda la vaisen suka unanzanza sio kota ne kala tu vai ka kwetu kota wewe swala lubamba vanga puta kuna lubamba tukana lubamba katoka kwa hapa yako kueleza yote mama kwetu pamoja kwa sababu ngoja wasiki na kabundi swala malwa kasile bundi wala kama kila wala kile lubamba wala inakundi na boka kama lubamba lubamba lo nyambula wala lubamba la nyambula lubamba la nyambula wala ngawa chini lubamba bo lubamba nyambula lubamba la lubamba la chini bo lubamba la nyambula lubamba ukashoka kwa lubamba ubutuka go lubamba jama tulu jama Giselle lubamba kota vai sala con mano bamba la con la Giselle marimbondo ko Giselle Voy a morir bamba Holanda. Kuna batalete yato. Kama bongo kuna bata, mwana kutimwana, wetu tunai batalete kuna lukanga. Mwana imwana nani? Yante kulwa mtoto. Giselle. Tuna mwe kambiza yake. Tabe. Lubamba kaka, lubamba tu lubamba. Ndako kufutela. Wow. Écoute. Ah oui, ouais, non. Giselle, les copains, moi, qu'est-ce que le gars Giselle. Giselle la kwa lubamba. Mungu Giselle kakuprima kia kuonu. Mungu Giselle. Eko podi mdeumina. Lubamba la tonga mnafinda. Siko vai kaka kuna lubamba. moyo moyo yetu katoka. manye banzanga kwenda kuna lubambe Otandela dalo bagana Giselle yoko sakala kala biso bato lubamba te. Yeto tolongolio na mboka. Na Luanda tumemio na kutana. Na wapi? Ela dice toya kama mbele kwa mama nalika mbele lubamba. Usa somayo Kasi glaso no kana. Misa ki mai za ki glaso te. Eske nana mwana nanga mtu ayibi akumisa ka lubamba lokola binote. Yano aonse no ngakutu nanga kutu lokola lokola. yombo kano yebana Biso. Sapena kamote kono lingamba. Nani ko. Biso ndeke binogo zate okwa wonso katuka tulwa kide lubamba. Lubamba la tonga mnafinda va kisensuka unanzanza. Pesa ke kopi?